Эпир паян Ҫӗпрел районӗнче. Тутар Республикинчи пӗртен-пӗр ҫак районта ҫеҫ ҫулсерен Акатуй иртет. Ҫак уяв пирки тата чӑвашсен кунти пурнӑҫӗ пирки район пуҫлӑхӗпе Александр Шадриковпа калаҫӑпӑр. Александр Валерьевич, Ҫӗпрел районӗ мӗнлерех аталанса пырать паян? Ну, паянхи кун пирӗн Ҫӗпрел районӗ, пӗтӗм Тутарстан Республики шайӗнче калас пирӗн ял хуҫалӑхӗ кунта. Пирӗн ял хуҫалӑхӗ, промышленность ҫук. Может, калама пулать, что, к сожалению, калама пулать, что к счастью тесе калама пулать, потому что, мӗншӗн тесен, экологически чистый кунта. Притом ял, ял халӑх ӗҫченӗсем, ял халӑхӗ пирӗн ӗҫлет ял, ял хуҫалӑхӗнче. Ну, ӳстере пӗр ҫӑкӑр, животноводствопа енӗпе ӗҫлетпӗр. Ну, паянхи кун республика шайӗнче, например, эпир аван акса тухрӑмӑр, акусене ӳстертӗмӗр, выльӑх-чӗрлӗх енӗпе тоже аван ӗҫлетпӗр, сӗт, сӗт производство молока тетпӗр, вӑл енӗпе тоже аван ӗҫлесе пыратпӑр. Пур потенциал, ну, паянхи кун чарӑнма юрамасть, мӗскере пӗр ҫитнӗ. Потому что пирӗн пур потенциал, пирӗн самый главный ӗҫчен те хастар халӑх кунта вӗсемпе пӗр пӗрле тӑрӑшатпӑр ял пирӗн ҫӗре аванрах аталантӑр тесе. Район ытларах ял хуҫалӑхӗпе пурӑннине палӑртрӑр. Пысӑк хуҫалӑхсем ӗҫлесе пыраҫҫӗ-и е фермерсем-и? Пирӗн паянхи кун Ҫӗпрел 30% Акбарс холдинг те пӗр-пӗр, ҫавтӑран пысӑк инвестор, стратегический инвестор те пӗр хӑшӗ нумай вӑй хура, вӑй хурать, укҫа-тенке хурать, именно ял хуҫалӑхне йӑтма. 30% сӗрӗсем, вӗсем вӑлсем илсе пырать. Ытти ӗсене пирӗн пур Корм Дрожжановский пур, ӗҫӗсем, конечно, юртарах. Паянхи засуха темиҫе ҫул засуха пулнине, ну, паянхи кун эпир пӗтӗм весь аван пӗтертӗмӗр акасене. Пур, пур хуҫалӑх цильна. Пирӗн яланхи кун вот ӗнер пирӗн Сабантуй иртсе карӗ, панӑ какой ирттерӗпӗр. Ӗнер эпир итогсем подводить турӑмӑр. Культура земледелия енӗпе пирӗн Акбарс холдинг, Акбарс Дрожжаное пӗрремӗш вырӑн илсе и О Цильна хуҫалӑх тоже пӗрремӗш илсе. Ӑҫта тӗрӗс те ака та, ака та пӗлес, выльӑх-чӗрлӗхпа та ӗҫлеме пӗлес. И пӗтӗм енӗпе те вӗсем аван ӗҫсем пырас. Ҫавӑнпа шутлап, что Турӑ пулӑшсан тепӗр ҫут ҫанталӑкта пире ҫумӑрне парсассӑн, погодный условисем парсассӑн эпир шанса илепӗр, шанса тӑратпӑр, что аван урожай илепӗр тесе. Районта миҫе ҫын пурӑнать паян? Тата эп пӗлетӗп, кунта чӑвашсемпе тутарсен шучӗ пӗр пекрех. Пирӗн паянхи кун Ҫӗпрел 25 пинте иксӗр ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 42% чӑвашсем, 57% тутарсем, 1% ытти нацисем. Мӗнле калас, пирӗн ялан калас, ҫӗршыври пирӗн мӗнсем, хуҫасем, республика хуҫисем, толерантность сӑмах пирӗн именно в полном смысле слова курма пулать так Ҫӗпрел чӑвашпа тутарсем мӗнле пӗр-пӗрле аван пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннине Сабантуй, Акатуй пӗрле савӑнатпӑр ҫав. Ну, пӗр уяв кӑна вӑл. Пирӗн уявсем нумай. Вӗсем ҫав ҫавтаран савӑнса пӗрле пурӑнатпӑр. Акатуй районта миҫемӗш ҫул иртет тата мӗн сӑлтавпа ирттерме шутларӑр ӑна? Ӗлӗк пирӗн Сабантуй тесе кӑна илсе пыраттӑмӑрччӗ праздниксене ялсенче. Ну, эпир ҫав Николай Федорович Кугастовпа пӗрле пӗрле ларса калаҫрӑмӑр. Акатуй йӑли-йӗркине йӑтма тесе тӑватӑ ҫул калла эпир пӗрремӗш раз Саплӑк ялӗнче ирттернӗччӗ, ҫав чаплӑ иртсе карӗ. Тӗрӗс те пӗр пӗтӗм чӑвашӑн ӗлӗкхи авалхи мӗнле асаттепе асаннесем мӗнле пире савӑннине пӗр ҫавна кӑтартса ӗлӗкхи юрӑсене йӑтса вӗсене сан кӑтартрӑмӑр. Кайран тепӗр ҫул Хулаҫырми ялӗнче ирттертӗмӗр, Упи ялӗнче, Акпан Матак ялӗнче ирттерӗпӗр. И ҫакӑ именно Акатуй вӑл эпир ҫав традицие йӑтасшӑн пӗтӗм ялсенче, чӑваш ялӗсенче. И куҫса ҫӳрекен Акатуй ялавне, Акатуй пӗтсессен сейчас, например, тухас пирӗн тепӗр ҫул планлаштартӑмӑр чӑваш ҫӗпрелне пама. Чӑваш ҫӗпрелсем тухас Акатуй ялавне илме Матак ялӗнчен уже и тепӗр ҫул районный Акатуя ирттеретпӗр уже Чӑваш Ҫӗпрелӗнче. То есть ӑҫта эпир ирттернӗ Акатуй, ҫавӑнта пӗтӗм площадкӑсем хатӗрленӗ лаптӑкне, Акатуй лаптӑкӗсене ҫӗнӗрен с нуля пуҫласа ҫӗнетсе пыратпӑр. И уже иртнӗ ялсенче вӗсем хӑйсен уже чӗринче, ну, тоже вӗсем дальше продолжать тӑвасшӑн, и вӗсем ну, пӗчӗкрех уже ял Акатуйне ирттерес, район Акатуй мар, ҫавӑн пек традици ҫӗкленсе пырать Акатуй традици. Тутарстан Республикинче эпир пӗр, эпир пӗр единственный, эпир кӑна ирттеретпӗр Акатуй. Акатуй тесе ытти районсенче ирттернине эпир илтме курман. Пур Нурлатра уяв тепӗр. Уяв вӑл обобщенный праздник, а Акатуй вӑл Акатуй вӑл аку пӗтернине пӗлтерет. Эпир сана пӗрле пухӑнса мӗн савӑнӑпӑр. Акатуй иртет пирӗн Ҫӗпрел районӗнче пӗртен-пӗр эпир кӑна республикӑра. Акатуй, калӑпӑр, вӗсен ялне килтӗр тесессӗн мӗн тумалла? Ну, во-первых, инициатива пулмалла хӑйсенчен, халӑхран инициатива. Куратпӑр, паянхи кун мӗнле хатӗрленӗ лаптӑк, кунта ним те ҫукчӗ. Пӗлтӗр кунта колясем касса пӗтернӗччӗ, машинасемпе ҫеремне ҫӗмӗрнӗччӗ. Канал пӗтерес, пӗлтӗртен уже вӗсем тытӑннӑ, тикӗслесе, акса, паян уже лартса пӗтернӗ ӑна Акатуй весь тӗрӗс те мӗнле савӑнатпӑр, халӑха килӗшет самое главное. Тата вӑйлӑрах, вӑйлӑрах иртсе пырать, эпир тепӗр ҫул ирттересшӗн уже 5 ҫул юбилей, Акатуйӗн пулать 5 ҫул, ӑна тата вӑйлӑрах ирттересшӗн. Тавта пысӑк пирӗн Чӑваш Республикинчен артистсем тоже килес поддержать тума. Алексей Шадриков, Петр Ермолаев, Андрей Шадриков, вӗсем тоже ялан ҫавӑн пек аван та савӑнтарса хӑварас пирӗн пирӗн халӑха тепӗр хут тата стимул парса хӑварас, что тепӗр тепӗр ҫулхи Акатуя хатӗрленме. Ҫакӑн пек мероприятисем ирттерни вӑл калӑпӑр чӑваш чӗлхине упраса хӑварма пулӑшни, пулӑшнине туятӑр эсир? Калӑпӑр, ачасем халь ялти ачасем чӑвашла калаҫса ӳсеҫҫӗ. Пирӗн ялта чӑвашла калаҫса ӳсес, пирӗн кашни шкулта чӑваш чӗлхи пур. Ну, как и тутар чӗлхи пирӗн, пирӗн икӗ государственный язык тетпӗр, икӗ чӗлхе государственный, вырӑс та тутар. Ну, пирӗн чӑваш ялӗсенче пӗтӗм ҫӗртре иртес ҫав чӑваш чӗлхисем и эпир, конечно, ҫав традицисене дальше, ну, передавать тума тӑрӑшатпӑр. Куратӑр та панӑ ҫапӑр пӗчӗкҫеҫ ачасем, ну, вӗсем, можно сказать, нихҫан та ташламан, нихҫан та юрламан чӑвашла, вӗсем хӑйсем хатӗрленсе тӑрас, кӗтсе тӑрас, чтобы ял чысне ҫухатасшӑн мар тесе. И кашни ҫул эпир Акатуя презентаци тӑватпӑр кӗнекене. То есть кашни Акатуя пирӗн ҫӗнӗ презентаци, эпир хула ҫырминче тунӑччӗ, Ҫӗпрел чӑвашӗсем кӗнеке презентаци тунӑччӗ. Пӗлтӗр ака эпир турӑмӑр тоже пысӑк презентаци пек ҫавӑн пек Алешкин Саплӑк, Саплӑка 400 ҫул кӗнеке презентовать турӑмӑр. Кӑҫал тоже ҫак пирӗн Федор Макаров презентовать тӑвать тоже Волжская Булгария и Чуваши тоже презентовать тӑвать кӗнеке. То есть тепӗр ҫул эпир уже кӑларасшӑн Ҫӗпрел чӑвашсем иккӗмӗш том кӑларасшӑн юбилейный. То есть кашни ҫул пирӗн пӗр тата исторический япала хӑвармалла хамӑр хыҫҫӑн, чтобы вӑл пирӗн пулас поколени вӗсене асра илсе юлтӑр тесе. Калаҫушӑн питӗ пысӑк тав, Александр Валерьевич. Сире тавтапуҫ пысӑк. Аса илтеретӗп, эпир паян Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗн аталанӑвӗ пирки район пуҫлӑхӗпе Александр Шадриковпа калаҫрӑмӑр. Чипер юлӑр.